wang ignon behem tu nakulat along nangli tumaphan isibir ta kimi labang su behem tu nakulat along nangli tum computer pen cheng lokke nangli tum kenang sota sona mung do anta long ponji lapen computer online service lason si pan card apply ka certificate apply lapen kaprek kapachok ponjewar size tami nangli tum long pon lichi jong si nangli tum ki joy ke nangjia phan pulute la ber ki pi mobile number along humri ignon 9957159956 lapen 8638023394 Aprangsi Nili Public TV Karbiang long channel ahin pen kadu kawe phanta kardom pa jireglo kardom pinya da birta long pen Nili sami manai teron milik pi aprangsi birta angkong pi Lakhain ko rapho Nilip MEC constituency ke paro apar tarapung along PMAYG hemso ke kim sarkar pen ki tiarona tengpen claim krede Pirthe pen jakong ke thenai pulute ke charita esonlo lason si dholajan LP school ahem asarnung hinolap aphita Karbengo Tonmos Council Education yam Richard Tokbi theklong leden non birtang tonpen arjupon ektha Lakhain ko rapho Nilip MEC constituency ke paro apar tarapung along PMAYG hemso ke kim sarkar pen ki piarona tengpen claim krede sonsi Lakhain ko rapho Nilip MEC constituency ke paro apar tarapung along sonsi sarkar pen mate Karbengo Tonmos Council pen tarapung arat ke kiduk saide pu mathasi ong dunga hemtuna tumaphan PMAYG ahemso bilo sitami inut tarapung along BJP local committee president Rajan Teron Amit Hangamat ta contractor lo sitami arona teng pen claim ponpe athema sarkar pen arona teng kapatheke PMAYG hemso ke kim kirang cheng etsi block asor phan hangsi photo uthaipu ansi block asor pen benga phan isiaron poisa pinon bualo aron PC poisa ulai longji la sitami aron patipexi block asor phan thang birta pipesi joy pen poisa ulai det ki pusi joy pen birta long lapen ki lapuson jong si inu tarapung along BJP local committee president Rajan Teron lapuson jong si sarkar ronateng yon khoi credit lepude BJP sarkar phanta manpeng kapawira bang mandet ason lapen ki nili block phanta manpeng pawidet mate langprot ason si mandet lapen ki non tarapung along PMAYG hemso kikim aprangsi poisa ke ulai det ti ahem kikim abangke kim kerek ti pusi ong dungatum chethan sai bang solam ko anahok makin nili block pensi orada phan kachingi po Pirthe pen jakong ke thenai pulute ke charita esonlo lason si dholajan LP school ahem asarnung hinolap aphita Karbengo Tonmos Council Education yam Richard Tokbi theklong leden Nilip MEC constituency ke paro chuki hola dholajan LP school ahem kidam tang aro chiklo anaro class dobo mahut men tomon ke the ke japen school ahem adung atheng pi ke khrep ahut school ahem ihin arum theng pi baprailo Bonta Karbengo Tonmos Council Education yam Richard Tokbi arjulong le chikrong de Karbengo Tonmos Council atum lokacharya hin kangthur ponje phan kalisi kelang ke pangkhre chimande Dholajan LP school ahem ihin arumanat thengpi baprai anta chiklo jon thom pleng data phita non anta salok le pen ajok non pai chiklo class do bamahuta do thaya visi arve liprap anpinlo Quality education aphan jongsi kemang binong lapen akam pen alam pachiton rapet ji pulute non amat Karbengo Tonmos Council atum rapjin pen lasolo kacharya hem asarnung kanahok lapen arpong kangrei hei hui puthot saideng pon seraksi kaselok thu pamejia phansi kemelo pusi hadak kiduarong aradatum Karbengo Tonmos Council phan kachuning ri pedopon Lasohut bangle thoma renga hu ki soduna tuma phanta methanga hin pensi se ke chelangpon nanglo
lason hut ke se ka chelang aphan kar beng lo ton mos council penta langdun nangji apotlo pusi asar bura pen ningje pong labang solo ka charya hem ka hinu la pen class do thaiwe pinlo pu abirta kar beng lo ton mos council cm dr tuliram rohang education em richard tokbi la pen nilip mec pubitra rongpi aphan pen chenglok pinang an aphong lo kachuning risita kachuning rialam rd pipon pedat ason sing mandet lo Areng sudah la puthak ke kumani atum ni sigelang phanang chipidun ko duai chunam phan po son angsi sak kum dum MSc bang nang cicak ba pilo nang chak nang cicak lo di kuan de noi pia la he angke ba noi pa lang pustan ni phan ni ria ju kol lo na receive se message ta pilo na reply pe thang da man ala na receive se lo phone call bom ta mani da dam no dak ta hada ke ni ge churiam de themat di tu ga di la se dam de lo ke non phi ke son non bilta kon pia lang nang chukor he MSc bang vidat bu na kula he bang dan ni da dam no dak lo te lang phone na receive se lo mati angke lang na kor ga baro baji pia na se na kor ti mang ke lang ni ta dam no dak Then mana tahu lang he Taman MSc kor lo kami tahu mana nak tahu lepas sampai we. lang bang wei Pinya da birta bangke lapan si kang ton iglo kaduk kawe phanta adap kime arni kime dome thak me kardom